Naimbag nga rabi itay amin kakabsat. Iti panangrambak tayo, ti daytoy na Santo na Misa, iti Domingo ti Pentecostes, intay mandanggayan, dagiti kakabsat tayo nga agyaman, ti Angeles family, kastamat iti panangikakaasi, iti kararwa da Alvin, makabata, Mark Ed Angeles, Ken Luis Angeles. Tamakder tayo amin kakabsat. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat rambakan tayo ti Pentecostes, ti ulob ti Espiritu Santo, kadagiti apostoles. Kalpasan ti panagungar, iuuli ni Apo Isus sa dilangit, bimmaba ti Espiritu na. Nga iso ti kankanayon nga mangkadkadwa kada tayo, mangpaspasanto kada tayo, mangpapapigsa kada tayo. Dawaten tayo ti agtultuloy a pannulong ken pannarabay na. Tapno nga rod maikarita ang makiranod iti dati na santuan na misteryo, bigbigan tayo pay dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kunatayo agkonpisara. Iti Diyos aman nakabalin amin. Ken kada kayumat kakabsat. Tasyak nakabasulak. Iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko unay. Iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen. Kadagiti amin ng Angeles ken sa Santos. Ken kada kayumet kakabsat, ta ikakaasi dakuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon.
kalmesan na kepususuki, kalmesan na kepususuki. Gloria Dios, ito'y nagkakabiyan, kahit katawan ay maliwanag na nakikita, iyong nagtataka. Ilan mo na mapagpapanday ay ayawin na yaman bagit na gawin ay tapat ayaw. Gloria Dios, ang Diyos ang ilalim at pari. Diyos sa aman na pagkabalin namin, kaya't sikap niya, Jesus Cristo. Gloria a Dios, kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, kinayat mo arambakan mi ti panagungar ti Apo kabayatan ti 50 nga aldaw. Ipaay mo kadi, tadagiti ili-ili, no pa'y agigidya ti pagsasauda, agkay-kaysada kuma iti pamati, apakaidayawan tanagan mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ti Genesis. Idi unana, may maysa ti pagsasao dagiti tattao iti entero alubong.
ket agpapada dagiti balikas nga surrenda. Iti panagturong da iti daya, dimteng da iti maysa tanap, iti Babylonia, ket nagnayda sadyay. Kinunada iti tunggal maysa, agaramid tayo kadagiti ladrilyo, sa tay ipuor agingga tumangken. Ngarod, nadanda kadagiti ladrilyo, ag pangbangon da ken alkatran, amamag kakapet kadagiti ladrilyo. Kinunada, mangbangon tayo iti maysa syudad, nga daan iti torre adumanon iti langit. Pagditinamagan da tayo, ket ditay may waras-waras iti entero adaga. Kalpasan na bimabati Apo, tapno kitain na ti syudad, ken ti torre abinangon dagitoy atattao ket kinunana. Sangsang kamaysa dagitoy atattao, ket may maysa ti pagsasaoda. Pangrugyan la daytoy ti panggepda nga aramiden. Iti sana mabayag, kabailandan nga aramiden taanyaman nakayatda nga aramiden. Bumaba tayo ket kirukirwen tayo ti pagsasaoda. Tapno dida agkikinnaawatan. Iti kasta, inwaras ida ti Apo iti entero adaga, ket insardeng da ti panangbangon da iti syudad. Napanaganan ti syudad iti Babel. Agsipod ta kiniro-kiro ti Apo ti pagsasao dagiti amin at tao, ket manipod sadyay, inwaras na ida iti entero adaga. Ti sao ti Apo. Apo, ibaon mo ti espiritum, ket ited mo ti baro abiyag iti daga. O kararwak, idaydayaw mo ti Apo. O Apo a Diyos ko, naindaklan ka unay. Nakawesan ka iti dayag ken tanok, nabungon ka iti lawag. O Apo, saan na mabilang dagiti aramid mo. Pinarnoy mo amin babaen ti sirib mo. Napno ti daga karagiti pinarswam, o kararwak, idaydayaw mo ti Apo. Amin aparswa agpanurayda ken ka, iti kanen nga ited mo, iti tumutok apanawen. Ited mo ti taraon ket kanenda, ikam ida ti makan ket mapnekda. No ilinged mo tarupam, agdanagda. No pasardengem ti anges da matayda. Ket agsublida iti tapok, anagtaudan da. Ngem no ikam ida iti anges, makaungar da. Baro abiyag, ti eted mo iti daga. Ti maibasa na daw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Amo tayo nga agpapanita, kas iti agpasikal, agas asog iti rigat ti amin aparswa. Ngem saan laeng ati amin aparswa, uray da tayo nga daan iti espiritu, kas umuna sagot ti Diyos. Agasog tayo met iti uneg, babayat ti panagungar tayo, iti panamagbalin kada tayo ti Diyos nga anak na, ken iti panangaywan na, panangwaya-waya na ti entero, at tinatao tayo. Tanaisalakan tayo, babaen tinamnama, ngem no makita tayo tinamnama, saanen apudno anamnama, tasya sino kadi, ti pangnamnama, iti makita na. Ngem no namnamaen tayo, ti ditay pay nakita, usaren tayo, asi aanos. Kastamet nga iti kinakapoy tayo, umay na tayo tulungan ti espiritu, taditay amo, noomno, ti umno, apanagkararag. Ti espiritu, amismo, tamingi daw-dawat kada tayo iti Diyos, kadagiti asog tayo, adi mayagkas.
Makita karigiti asog tayo, at ti Diyos tinaguneg ti puso ti tao, ket amuna ti pampanunutan ti Espiritu, agsipod tay dawdawatan ti Espiritu, dagiti tattao ti Diyos, kas pagayatan ti Diyos. Ti sao ti Apo. Dagiti sa uwabaka itetiya nanayon na Alleluia, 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 Alleluia. At daken ka dagiti sa maka itetiya nanayo na biya. Ti Apo at dako kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Iti maudi nga aldaw ti piyesta ti kangrunaan nga aldaw. Kinuna ni Jesus iti napigsa. Ti si asino man amawaw umay kanyak tapno uminom. Kas ko natin na santuan asurat, agayos to dagiti karayan iti si bibiyag adanom manipod ti puso. Ti si asino man amamati kanyak. Sinauday to ni Jesus maipapanti espiritu adandanin awaten dagiti mamati kan kuana. Tay ti dayta a tiyempo saan pay ana ited ti espiritu. Agsipod tadipay na itanop ni Jesus. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good evening. Good evening. Good evening. Mamati kayo nga ti kaaddayo dito'y inawagan na kayo ti Espiritu Santo. Haan? Nya nga rin tinangawag ka niya yung nga pingadda kayo dito'y. Mamati kayo nga it's the work of the Holy Spirit. Kitaan nyo Adda naggaputi lalo kagayan. Adda naggaputi abra. Adda naggaputi kandon. Adda naggapu jay Japan. Ang laman na madigan. Diyan mo naggapgapan yung luglugar. Apa yang nga natipon-tipon tayo dito Nga pa nga kung tayo sa ludsudin tayo di bagbagi tayo nga apa nga dakan toy. Da kayo nga pumarokya. Ito'y maglaangan nagasidag. Apa yang nga adda yung tarigagay mo nga umay. Uray siya, uray di ubing kami pa, di baro kami pa. No, makapan makimisa dagi di pamilya ko, maidi tadya makapan kasla, ada something lacking, kasla da kurang na di Domingo, nga awan, tiko apaya, narwam kam ngamin, nga mapan makimismisa, mabalin nga rason di kasla ko madya, badiklak monti, mapan, nya. Oy, di kaysa umawatan di bagbagak. Mabaling mga ibaga tayo nga body clock day jayan. Ngam no daddo makit kitaan tayo. No kunana ngamin dati ebanghelyo tayo no agay ayosen kunana daytoy. Nya ti danom nya agayos ti dan ti si bibiyag adanom kasla ison tinarwam kasla kumari di puso tayon ka agay ayosen ti Espiritu Santo ka narwamen. Han lang nga body clock da yung mangguyguyod kanya tayo mabalin tayo mat nga makimisa kam to ti online nan father. Mabalin la tamat nga may mayat pangkalat tama ag komunyo naan. Mabalin kalat tamat. Ti mo ikasta dagiti daddo makihami mawawatan di sermon di padi mi apang ka makimisa nga buyaan da kanto. Diyan kamumat na niya mga panunot. Kanaon ko na tayo apay ano ko man bigbigan tayo tina espirituan nga wagas.
Apay nga datay dito eh. Lahang kay nga ibibiyangan, tadi kay mo dumdumngag, siyaklatan. Apay nga agtata, dirak pay lagto sa hanguyo. Apay jak pay laagawid. Apay nga, pampanunutok ka, lakaya ko, matayak tumutan. Ganyan ti mamaay na nga di jay aramidat kin sakripisyo. Anya ti kadakkelan nga rason no apay nga adda apay la ngagserserbi ko mabalinak mga panagtrabaho abroad, mabalinak mga panagtrabaho ti sa Bali no kwarta tikit kita ka naglaka mga ibaga nga mapanakon nga maapay nga addad toy. Ori siya dakay met nga apay nga adda kay ditoy mabaling kayo mga agtugtugaw la ta di balay ag online mas kanto na ta apay nga ta. Nukit kita andoy kakabsat ka, isungor di ko na an institution bombarded by a program or a family bombarded by laws and rules, guidelines, or di trabaho tayo, nagado di guidelines na, if it is not anointed by the Holy Spirit, baloni, tabo, kawaw. Uray siyak mat no how no awan ti Espiritu Santo nga mangpatpatibker pay laeng nga darsin nyo agmisan tagawid tayon. Naglakang ibaga. Kisayan tayon tanalpasen. Kasi matakan niya yung apay nga dakat yung sakripisyo ka pay nga umay. Hamot ako mga siyak mo ti rason nga imay kayo ag picture ta father. Maya madamdama. Hamot ako mga iso ti rason nga ti gargarawan. Ti Espiritu Santo ti puso tayo agay ayos di danom. Ubog ti danom ti Espiritu kanya tayo iso daya apay nga da ka pay ladtoy. Daki nga daduma nagadayo naggapuan na apay siguro mamati tay latan nga ginaraw na tay ngamin ti Espiritu Santo. Dagiti agasawa. Apay nga nagbalin ka pay lang anusam ni baka mo ka amumat. Apay nga anusam nila kay mo ka agat papait nga mamartag di ba bugbog ko. Kamabalimad ning kakumitat sa bali. Ngem namamati ka ida sakramento ti kasar nga binindisyonan ti Dios baban ti Espiritu Santo adda di ayat kanyayo. Isu ti mang maintain kanyayo. Isu ti mang patibker kanya tayo. Dedje manen may sa kadagiti fruits of the Holy Spirit, love. Apa yang nga mabaling mo mga itarayan ngam apay agmin-maintain ka ngamin because of that love. Gapuday jay ayat. Isong ako natayo apay nga addakam ditoy ayat mi kinya po Jesus, the same fruit of the Holy Spirit, bunga. Tatta ko sublyanan tayo dagiti readings, nagpipintas na kumadimay sa nga reading tayo, ado ti option na kami na ti reading. Nya, gabi hilya, ito na bigat, rabi, na dumaduma kami. Anya, tinapasamak namin. After nga nagungar niya po Isusen, nagparang, intuloy ng inadalan, ininspiraran, dagiti maupupay nga adalan, pagkatapos, ngimulin sa dilangit. Idi imulin bimmaban ti Espiritu Santo anya ti Holy Spirit kunatay manen. The love of the Father and the Son, Dios Ama ken Dios Anak is the Holy Spirit. Isu deja inted na ibimmaba kada tayo. Inanointaran na. Deja napinpin nalaklaka deja agapo di Acts of the Apostle deja reading into no bigat. Nya tinaaramid dagiti adalan naguurnong da pagamuan adda nagtinag nga nagsinan dila nga apoy. Anya tinaaramid dinagtinag sinandila nga apoy kadakwada. Nagbalinda atarabita bahan. Dagiti mabubutang naglaing damutan nga agsao. Kadagiti mo nakangag kanya da oray na duma-duma ti pagsasauda na awatan da. Nanyaman di jayan. Gifts of the Holy Spirit, sagot ti Espiritu Santo. Taapay, dagiti adalan nga napan nagsaon, nagbalindamutan nga, naglaing damutan nga agsao. Bada, kung nadangatang kinaawa, tan mo dagiti na duma-duma nga pagsasaon. Taapaya, dagijay mo't nagsawan da, ti Espiritu Santo sigurado naluganan, dagiti apostoles naluganan damot, apaya, the gift of understanding. Manyang gamin, dagiti sagot ti Espiritu Santo, wisdom. No awan laing agmumuno ka,
ang agtrabaho ti Espiritu Santo king ka. Ulit-ulitan dalaga nga ibagang kadi kalaka makauawatan understanding nohan nohan nga hanuang ka makauawat ay kaawan at sagot is ang kararag ka counsel good counsel nasaya at na pamagbaga anya dagiti gifts na fortitude turod nya at madang katiturod nga agaramid tinaimbag mangita derti kinapudno knowledge panakam mo, piety, naimbag akananakam, fear of the Lord, dagiti gifts of the Holy Spirit. Iso nga dagiti adalan dinapandan nagsao kadagiti tattao met nga naduma-dumat pagsasauna. Apaya nga naduma-dumat pagsasauna. Nanggag tayo madyo mo na nga maibasa. Natangsit ti tao. Anya ti kayat da, di Tower of Babel, kunana, agaramid dan ti torre, mapandan di langit, agsikat tayon ton, pagdidinamagan da tayo sa ngalubungan, kunana, nakita ti Diyos sa bali, panggap da dagitoy, sinina-sina na di pagsasaudahan da na ituloy. Tatan, idinapan ti Espiritu Santo kadagiti apostoles, nagsaudan, day dinawara-wara pagsasao, nagkakaawatan da. Iso di jayan, iso nga dagiti nakanggag kadagiti adalanen, sigurado linukatan mo ilati Espiritu Santo ida iso di inikan na mo ilati sagot da the gift of understanding uray no sa bali pagsasauda nagkakaawatan da iso di day dinawara inornos na sinimpana nga nyaman ang tigiramit ti Espiritu Santo nagbunga kada tayo naadda ti Espiritu Santo kanyam haan lang nga ti sagot na wisdom, understanding, counsel, fortitude, knowledge, piety, and fear of the Lord. Dagiti gifts na. Gift, sagot kanyayo. Nabdalaing mo, adapan nakaawat mo, sagot ti Espiritu Santo dayta. Anya mo ti bunga na. No ti tao ka naawat ng ti Espiritu Santo, da kayo nga nagkakasarkin, da kayo nga natataanganin, aga naawat tay kumaa. Anya ti kunan ni Apo Obispo, di wano ni Apo Padi, di konfirmaan na tayo. Iti baga na di makonfirmaan. Hanggang pinakonfirmaan? Oh. Be sealed with the gifts of the awatem dagiti sagot ti Espiritu Santo. Iso dagiti pito dayjay. Inmaldit na. Dagiti ubing idi ka panda pay tongpaan pay na obispo tapaya papanawon na kanu jidakes ng Espiritu umaya tinasayaat nga Espiritu, siyakjak na puutan nga na-konfirma anak. Apayang mabalin pa lang, ag-konfirma ti ubing idi. Iso nga mamaminsan nga umay nga po obispo, no piyastan, pinakumpirmaan dami nga ubingan. Iso nga nayanakak 1974, 1975, ubandak pa'y makatawa na pa'y laang na-konfirma anak kung digiti record. Ngamtatan, masapon nga nataenganan. At da nakam na di ubingan, iso nga 13 years old nga, agpangaton di makonfirman, ta maawatan dan. Kaya, be sealed with the gifts of the Holy Spirit. Maimaldit ko making kadagiti sagot ti Espiritu Santo anyamot no maimaldit dagiti iso dagiti fruits na iso dagiti addan to bunga na kanyam anya ti bunga ti Espiritu Santo love ayat oy ayat mapay nga danga gay ayat ti puso na lo ayat ko na no naawat mo ti Espiritu Santo adda ayat apay nga dapil abakan tigura kada sakit pinakam is the Holy Spirit working in you no apay nga DJ pay laeng kunatay nga roden ka Diyos ko after 100 years awan tay to amin tilubungan nya kamo no dagiti duwan to kaddadan topay napukaw tayo ito aminan. Nagitalugan nyo nga ginagatang yung kada dagiti simbaan na warawaran to pay nga tadatoy. Latan to nagitalugan nyo nga ipaspasika yung tatan. Latin to ba yan? Awan ton. Nagababatibyagan. And you just spend your life nga agsakit pinakam na gumurgura, hamu-amu ti agayat na nakabiran. Nagsayang abiyag. Magikumpit dito yung lubong. Nagsayang abiyag. Masaksaktan ka, no? Magikumpit ka ngamin, no nangimato isuna, masaktan ka manan. Sayang. Iso garod nga, tila nakaayaban tayo, ayat, kunapay ni kwa, ni
My vocation is love ko na pa ni ni the little rose ni nya naganan Teresa of the Child Jesus. Sula nakaayaban tayo ayat. Kiso nga no adda ayat kinyam kaya na nga saon ti sagot ti Espiritu San bunga. I mean bunga. Agbong bunga ti Espiritu kanyam no adda ayat. May ikadwa niya ti bunga na joy, ragsak. Ada dagiti taongan da kabalan ti agragsak piman mas asyang ka. Manipod bigat aging gana ti malam masilwan ti subsub na. Agkatawang ang pekay. Wan. Dagitay mo daddo mga asawa kanong babae sadal agkatawa no maikanda kwarta. Ya mo paitan. So no kayat mo paragsakan di baka mo iyari kapam kunada mo paitan. Joy. No adda joy kanyam no adda joy adda ragsak na jar aramidem. No adda passion na jar aramidem adda joy mo jar aramidem. Aga adda ti bunga ti Espiritu Santo nga naimaldit kanyam. Adda may nga Madrid tatay, katungtungtong mi, katungtungtong ko, may daman na dumawdawat dito nga recollection, makabannog pa ka makauman. Ngam no inawat mo, ragsakam enjoyam or katibiyag nga kinapadi, narigat ano panunutam nga trabaho, panunutam nga schedule manang. Narigat Ngam you have to enjoy adda mala joy na nagmismisa ka. Da kayo no may kay makimisa damula joy na. Awan samat. Gloria iti jar nakamisuot ka mga ka gloria ti kanta. Joy. Fruit bunga na. Isong na da joy iti pusom. Wow, the Holy Spirit is working in you. Agtrabaho na naragsak. Anya pay. Peace. Hindi ka lagi makaturog ti riribok mon. Awan lagi ti kapya ta puso mon. Da talaga utang ng 80 ti mo maiturturog. Pagpakamataya mo. Peace. Patience. Wow, daytoy medyo paglalabanan tayo dito kinaanos. Nya patience. Daytoy ti may nga virtue nga medyo marigata na. Dado makanak makaan-anos. Napagbiit ti anos ko. Nangruna no di ibagamon tamalpasin ka. Laka daw-dawata. Kindness. Nakina, you're so kind. Oy, very good. Agtrabaho ti Espiritu San. Goodness, kinaimbag. Ti kananakam. Faithfulness, kinapudno. Gentleness. Oy, gentle ka no. Kas ano ak nga buraragarudan. Awang nga taa. And last, the fruit of the Holy Spirit, self-control. Self-control. Miso nga dagiti nasansanto nga tattao ko, nakutkutong dabasit, apaya, handa unay nga rawot nga kaslakan niya tayo, muna pang ka nakipunsyon ka, malaksid di kay sa nga bantuon nga platom, nagadupa imbungon mo. Self-control. Fruit of the Holy Spirit. Apaya nga nagda kinagura mo, timbangsit kalatan. Kaya't ko lang nga ibagamot, huwag nga rod, nga mga necessary nga ibagamon. Among mga masaktanan na ibagampay lang, basta usto, ibagak. Self-control. Nga mo nakita mo, nung urihan mo kukuhan, self-control. Diguram kanya na self-control, kabailan tayo kontrolan. Dagijay nga rod tibunga ti Espiritu Santo. Nung amuyo kakabsat, iso da kunak man tatayan, apa yung adakad toy? Why this church is still alive? Datayuhan nga dito nga simbaan, the building, datayo nga simbaan. Apa yung nga si bibiyag? Apa yung nga aging gana tata si bibiyag? Kitain nyo, may sanang agtata na palibutan ti mga atak. Amoy ti mga atak ti simbaan tayon, haan laengan nga dagiti other sex or religion ko na tayo, haan lang nga other sektawon no religionan. Datay maglaengan.
Because of that technology, modernization, nadaduma, dadaulan na tikon, at bisita tayo, may makimisan ng bigat from Texas, American di lalaki, taga-Tarlac di babae. Kauri ka nung mutta Casey, Night of Columbus, DJ lalaki, uri ka nung ijay, agdanag, DJ scarcity of vocation, awanan ka nung matimayat nga, agpadi ijay, basit, no kas ano ka basit kan, kas jay maglaag ijay, katikunakan niya na, just wait. Well, the divine intervention, allow the Holy Spirit to work in us, in our family, tapno mga ibaganto dagiti agpadi nga anak tayo. Kung makita tayo na pagkurangan na dito nga simbaan. But this is the church we love, composed of saints and sinners. Ado ti managbasol, ado mat ti nasanto, ngam apaya nga si Bibiyan. Because it is anointed by the Holy Spirit, guided by the Holy Spirit, bibiyagan ti Espiritu Santo. No awan Espiritu na dito nga simbaan tayo, nabayag nga na tayon. No awan hangag trabaho ti Espiritu Santo kanya tayo, nabayag anawaran. The same, bigbigan nyo oray ta pamilyayo. Kas ano kay nga naginanos ti 20 years, 40 years, 50 years. Kinagado nga pagkurangan nila kay mo, nagado pagkurangam, nagado nga basol nga simrot ita nga panagasawa. Apaya, if you believe nga ti Espiritu Santo ti manggargaraw dayta nga panagasawa, wen. Kasi no awan ti di nga ron awan ti patience, awan ti love, awan ti fruit na, awan ti understanding na, awan ti kuan aken nabayag ko mga nawaramutan ngem gapu ta trabaho ti Espiritu Santo isu dayta isu garud nga nagkasar kayo. Di kalay sayo ke binindisyonan ti Dios babaen ti Espiritu Santo. Kuno aramidem lay nga ibibiyag hantay nga tahan nga tanga isu ti mangbibiyag kanya tayo. Katatawang ko na tayo, uwan at datay dito eh. No, naan tayo laang, ti bilag ti Espiritu Santo kanya tayo, nakadado nga pagyamanan tayo, nakadado uwan adot pagkapsutan tayo, dahil nga simbaan tayo, composed of saints and sinners. Tama nagbasol tayo maatauhan tayo, maibaga nga perfecto tayo. Ngam di kinaman nagbasol tayo, so papakan ti ayat ti Espiritu Santo ka, tulong ti Espiritu Santo kanya tayo, iso nga si bibiyag tayo laan, agtrab-trabaho lang ta. Managbasol akmat, Father, agtrab-trabaho nga ta ti Espiritu Santo king ka, data pa'y latarigagay, mga agsubliking kwa na, i-regenerate na kan nga nasaya at nga tao. Isogor ti kaya ti Espiritu Santo ka, sogor di konsensya, amuyo konsensya, nagaramid ka ti madi, konsensyaan na ka, kaya na agsubli ka, pagbabawiyang dayjay, inaramid mo. Kaya nang saon, agtrab-trabaho ti Espiritu Santo, ngam na natay ta konsensya mon. Narigatan. Ngam the mere fact nga adakad to, you're here inside the church now, right now. Adda Espiritu Santo tinangawag king ka. Nalakakab sa tatatapyasta na, nagasat dagiti apostoles, napanti nagsinandilang apoy kadakwada, hantay lang makita ngam sigurado ang inanoint na mo titong galmay sa kadatay ta, hindi nga rin na konpermaan tayo kung anointaran tayo. Sigurado ang titong galmay sa kadatayo, akang hantay lang makikita ang nagsinandila. Nakita mo, daduma ka sa bali mo gamin nga dila, dahil ta kaya yun, dahil tayo madila parati ka aruba. Anya mo, dahil ta gamin mga dila yung mga espiritu sa gift of tongue para ka aruba, mga parati ibanghelyo ngamin. Dahil nga iso nga tapta kakab sa tapyasta na, ibababa na, datayo nga simbaan na, bimma ba? Haan lang nga dagi apostoles, uray si ka, idta pamilyam, idta trabahom ditoy, rinaem. Iso nga no mangrugin nga, at the humility, at the love, at the kindness, at the kinasaya at the puso mo, na wow, you have to thank God. The Holy Spirit is working in you. No, at the tarigagay mo nga, agpakasaya at agtrabaho ti Espiritu Santo. Palubusan nga agtrabaho. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo ani Hesukristo, bugbog tong anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin a tiyempo,
Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw. Napaypay sa Diyos, sa nagtawag ka napaypay sa Diyos. Naiyanak saan anaparswa. Diyos sa kasmatlaang iti ama. Kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo ang tattao. Ken gapo ti panakaisalakan tayo. Imulog ang naggapo sa dilangit. Kat nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Iti panakabalin ti Espiritu Santo. Kat nagbalin a tao. Kastamet na ilan sa iti krus. Gapo kada tayo. Iti pa nagturay ni Poncio Pilato. Nagtuto ket na itanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, imulit sa dilangit, ket si tutugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen na si dadayag, bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaw diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak ket nagsao babaen dagiti propeta mamati akmet ti iglesia amay maysa santa katolika ken apostolika ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag apakapakawanan dagiti basbasol namnamaek ti panagungar dagiti natay ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Babaen ti bunyag inawat tayo ti Espiritu Santo ket nakiranod tayo iti nasantuan a kinaari kinapropeta ken kinapadi ni Kristo. Dawaten tayo iti ama tayo ana ilangitan takanayon nga ipaayna kada tayo ti grasya na ket agbalin tayo anapudno kadagitoy nga annungen tayo. Kuna tayo a pagsungbat apo pagbalinan na kam anapudno babaen ti Espiritu Santo. Agpaay iti iglesia kini Santo Papa Francisco nga papa tayo dagiti obispo ni Marlo ken papadi tapno kanayon da kumana pudno karigiti pagrabenganda nga inawat da kas mangidaulo ti bagi ni Kristo ditoy daga kumararag tayo iti apo. Apo pagbalinan na kam anapudno babaen ti Espiritu Santo. Agpaay kadagiti mangiturturong iti gobyerno tayo. Tapno si pupudnuda kanayo na tekemda kasag serbi iti imili sanket ti bukod da pagsayaatan kumararag tayo iti apo. Apo pagbalinan na kam anapudno babaen ti Espiritu Santo. Agpaay kadagiti marigrigat ken nagsagsagaba gapo iti sakit ken kinapanglaw. Dagiti tattao nga walan pigsa amang irupir ti kalinteganda. Tapno itden kumati Dios tinan anaya pigsa ken kired amang balbaliw iti kasasaad da. Kumararag tayo iti apo. Apo pagbalinan na kam anapudno babaen ti Espiritu Santo. Agpaay kada tayo amin at timbabuno iti daytoy aparambak. Ken kastamet dagiti kakabsat asaan a nakaumay nupay gagardamet ti makipagdaydayaw iti apo. Sapay kumata kanayon nga pa iti Dios ti panilaw ti Espiritu Santo kada tayo. Kumararag tayo iti apo. Apo pagbalinan na kam anapudno babaen ti Espiritu Santo. Agpaay karigiti kakabsat tayo api musayen tapno maragpat da kuman ti kapya ken nagnanayon a panaginana iti sidong ti ayat ken panangaasi iti apo. Kumararag tayo iti apo. Apo pagbalinan na kam anapudno babaen ti Espiritu Santo. Agulimek tayo entay metdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo pagbalinan na kam anapudno babaen ti Espiritu Santo. Amami ana ilangitan adupay dagiti income idatagken ka adawaten mi ngem ammo mi nga ammom ida sakbay ayab kas mi iti napakumbaba ati mek mi
Patgam nga rod ida itinagan ni Kristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. Kumararag tayo kakabsat na datayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kaya ako awakin na gumamit ito sa akong kalagita imam, kahit may paaya pa kay Dedayawan, ken pa kay Gloria ang tinatan na, Ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan. Santuan ni Iglesia. Pasantum kad Apo dagitoy adaton babaen di pamindisyon ti Espiritu Santo tapno babaen dagitoy asagot maited iti iglesyam ti ayat ket agbalin anaranyag atanda ti pannakaisalakan ti sangalubongan gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit. Itag-ayo dagita puspuso yo. Dadanas tag-ay ti ako. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May karigit mo. Pudno unay may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin gatag nanayon na Dios taita nga aldaw imbaon mo ti Espiritu Santo kadagiti innalam apan nakaanak mo babaen ti pannakiranod da iti nadyosan abiyag ti bugbugtong nga anak mo iti kasta intong palmo ti misteryo ti papatay ken panagungar ni Kristo. Itangarod nga aldaw, rambakan mi tinaindaklan na pan nakairugi, tay mabangon nga iglesyam. Tati Espiritu Santo tinangipakaam mo kadagiti amin a nasyones, itinapaypay so a Diyos, ket dagiti tattao a nagigidyat ti pagsasauda, pinagkaykaysana ida, iti panangipaduyak-yak da, iti maymaysa a pammati. Anansata agrag ti sangalubungan, iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar, ket dagiti amin a koro dagiti angheles ikantada ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunada adi agsarday. Santo, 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 Iapo a Diyos, dagiti amin iyang ikenlagan na kulay di pakaiday-dayawan. Hosanna malaydayan iyong may tinagang kiyaw. Hosanna
Pudno ay apo abiig ka akinasanto, kat sika ti gugwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paimo ta espiritom, amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem, kat ti paimo ida kada kami, abagi gandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo, gat mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik, isa may yawat to, amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti dara, dara ti baro ken nagnanayon na tulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babayan ti krus mo, kininta panagungar, inakamin sa lakan, sika nanubot, isa nga lubong. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka tempaay mo amay kari kami, ngadda ditoy saklang mo, gadag serbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirando diti bagi kandara ni Kristo. Pagkay kaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manaisak iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan. Asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim, awatem kad ida iti sidong taraniag mo apakakitaan da ken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami, aramidam ko ma amay karikam amin iti agnanayon abiyag, ket makiranod kam to kinainggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbigan ka ditoy daga, makikadwa kam tukad met kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, ket walwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Gitdem kadakam daldaw ito'y, ti kanen mi, ti patinayon naldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas nagpamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, o manugot ti sulisog. Salakan kang ketida. Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi. Ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay ni Heso Kristo, anang isalakan kada kami. Ako po ang tuturay, ti panakabalin tindayaw, pero nayon dito abisan. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga gapukan niya kited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam. No di kat ti pamati ti iglesyang. Kat kas mayan nuro ti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga wanting gana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbaba, napnon ayat, napnon espiritu apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tonggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin. Kapya.
kapya kadakami. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasul ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasul ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasul ti lubong itden kadakam ti kape. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanya, nanti may salain, na sa mapaimbag to'y kararwa. Musika ibiig musika isilawi ikaw may kahilag serbi musika ikaw mas may sama Inaminan itinaman Basta iyong magserbi mo man ko Nanasinan ko Ako sikang ibigay Ako sikang isinawi Ikaw may kahilang serbi Ako sikang ikaw ang
Kumararag tayo. Apo agbanag kumaapagimbagan mi dagiti parabor nga inawat mi ket mapasged kami ti Espiritu Santo. Iso nga imparabor mo as ipaparungbo kadagiti apostoles. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagdiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Naimbagarabi itayo amin, Apo. Yaman tay kinagsantay di amin at parabor na. Yan nagkitindera darangin namin sa may lumatay kay hirap kay kesa't isinong